Yeah, it's rewind time. So no one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. Ja, šta ćemo uzeti? Šta nam treba? Šta meni treba nešto? Za pita za jes. Koliko ćemo jesti? O, kako se ima. Ima XS za tebe, brate. XS. Ima li XXXL za mene? Nema, brate, nema nekog izbora ovdje. Alo, čuješ? Ima, Šta ti dio? Da ćemo persilo. treba. Šta moramo uzeti? Čekaj, jel mi sad tražimo za jesti ili za pit? Ja ne znam šta mi tražimo. Dakle će on... Ja nemam pojma. Ne znam, nija. Ja mislim da za pit i grickavci da Milan govori. A šta mi... Nemam pitanje. A šta mi Šta tražimo? tražimo, Milan? Šta tražimo? Kisele vode. A, kisele vode. Jebote, trebalo se ranije reći. Samo vode. Sam da se javim ako dođe. Milan dobio AirPods, Earbuds za Samsung. Šta imam samo novije. Pa sad po folije, on flexa, hoda sa njom u dobra ruka, dobro. Za ovo mi cijeli senzor mi treba da usnim. Resi. A brate, uzmemo ovako. Uzmemo dijamant. Što će nam toliko tog? Kisele. Ne znam, ti sam... Što će nam kiseli to? Za rakiju. Ja ne pijem. Onaj... Što ne pijem običnu vodu? Što kupuješ? To ja, kontam. Možeš mi poviš. Što kupuješ kiselja? To ja. Gdje je grickavica? Ne, ima. Šta će nam biti? Hoćemo uzeti. A kaj nije će meni svoj robot ne uzeti? Ajme još malo piva. Pa koliko imam? Imamo 9 litara. A ja pivo neću piti. Znam, ali ima još jedan kaj je. Pa ko će piti? Znamo ga. Mile. Rekli nam to niva kaj nije. Jel vode? Nije. Jel piva ne? Jel Šaro živ? Hajmo onda još pive uzeti. Ma neće. Što jebote, skuplja ovdje bolan nego u Kovnu. To 45 centi. Skuplja bolan nego kod onog Alije. A nije, pa ali je žele 3,5. Ajaj. Hoćemo limen. Hoćemo uzeti jedan pak limen. Maja, Evo ovaj. Pan. nemoj pan. Ima li neka... Koliko je pan, koliko Heineken? 6, 4, jebote. Evo je 4. A ja 4. Ili ćemo Bavarije su mali. Hajmo balon uzeti točinu. Hoćemo Lašku. 4 marke. Maja, haj. Jel 4 ili? 4 marke, 4 pive. Ili Bavariju 6. A mali su, to su mali. Ćemo Lašku uzeti. Još 4 pive. Ja, šta su 4 pive ništa? Mislim, taman. Da, uzmi dvije on. Sam 2,10. Uzmi dvije. Jel ćeš ovo i Schweppes? Ma daj dvije kole, nema. Jel snimaš? Yes. Let's go. Idemo dalje. Ne treba ništa više. Samo smo zbog ovog stava. Evo ja, kontam. What the fuck? Ja isto, Jebalo brate. vas. Ja još vozim, Aldo. Znam s moj čača kad vozi 12, 13 sati s njom. Stupid fuck. Fucking bitches. Stupid fuck.
these niggas. I can't fuck with these niggas, they not 100. Sad kad ne tjedne na plati, hrvo jer nema maske. Sjeti maske. Gledaj ga. Ajde Luka, ti plati. Jer tamo men Zasnić dođeš. Ove 4 pive su od mene pa ti Zasnić i to. Kontaš, ajde. Čuva, pamet. Vidio? You know what we be doing. Hey yo, Lil Dude. Hey yo, Lil Dude. You know what we doing. Shit, he made contact, dude. Ja sam nešto kada osjetim da ćemo morat na benzinsku negdje stati da ja serijem. To je malo prije. Noise. Znači sigurno. Tamo se tuljač. Ajde, sjedni. Koja nam iduća destinacija? Prozorama. Prozorama! Zvone, dolazimo te karać šutak. Zanima je glupca bio. Sad ćemo mi provjeriti glupca. Šta glupca radi? Ja imamo goluba. Zar nismo rekli radi imamo goluba? She needs some milk! She needs some milk. Ah shit. Ja je to. Fuck gdje? Stinka, lijevo. Sad moram da se vidi. Neće mi više molestati. Ba, little fella. Kad idemo na more ovo? Dusty. If me and gal, let's go say hi, cause the gal come way too fussy, crushy. Man said they would do this and that, but the man wasn't really that wussy, was he? Nah, the man wasn't really that what? 1942 hits my system, I get way too frosty, fuzzy. Girls from the past that lost me, love me. Same one there that crossed me, cussed me. Everything come full circle, word to the boss above me. Slow stroking, cause the Bamski way too big, my gal don't rush me. What? Don't make me have to rise by rifle. Man, try to send some young boys for me. Don't make me have to ride by high school. Shit, you man been dropping lately. Don't make me have to fly my iTunes. So much people buy into my hype. Don't make me have to. I turned to an addict. I brought me a paddock. I bought a big one. Yeah, I brought me a Mac. I came with 2 doors. Yeah, that's me. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone. Pići je baba iza nas. Dobro, ona ide, ja siram, golubicu. Ono golubca radi jedan. Samo what the fuck's going on? Srce predajem ti. Kurac seže svi ti. Kurac se moj vidi. Da sam pišaju. Ajde vidim tam gore, mora se gore našiti. Nije... Vidite, ono je naša destinacija. Mislim, ono je Ramsko jezero, ali dobro. Nema vezi. Ovo je stroj.
Već je usrala se unutra. Evo. Fuck. You have to not zoom. Evo vidite, momci. Mi smo sad tu. Trojen sa škripom. Znači ništa se ne vidi. Kurac smo stali džabu ovdje, evo vidi cesta. Aj malo smo stavili. Ništa, hajmo dalje. Hamza mi Koji je ono jezero, šta je? Ima se ona baba pritikla. Nije ništa prošlo bilo. Jes, prošla je baba. Hajmo stići baba. Ona u audio ili? Ona u... A mislim da nije. Ovo da sad ne ništa. Ne vidi se, majk, ništa isto. Kad neće da pokaže. Eno ni babi ovdje. Evo ti će, jebam. Sam si ostavite me. Zmijima. Mogli bi malo. Malo bi baš 30. Govorite o tome da smo pored zaposlenosti prvi, da smo uvijek uvrnuti nekim ljestvicama, nas je pojavio podatak da je Bosna i Hercegovina peta u svijetu. Kažu da je Bosna samo država za rođaka i da smo na vrhu liste po odlivu mozaka. Opet Iran pravi nuklearne bombe, žvaka čisti zube ali zvaljuje plombe. Što je babi milo, to joj se isnilo, kažu na Jamajci ganđu prodaju na kilo. Nemoj vode vruć, kod nas propluh ubija, igrali smo dobro ali zajebo nas sudija. Alkohol zdravi i od trave, kažu ako nemaš stav, odmah ti ga stave. Kažu da su plavke kuplje nego truke i minete i da okus bude bolji s kašikom vegete. Kažu neće nikad prestat plave da nam pune, sve dok je ovaca neće palit vune. Kažu spale su nam gaće, zagrizli smo udice, glave nam u pjesku, nezaštićene guzice. Kažu da je svak svijeta raj. Aj nemoj me jebao da nije jopa. Idemo isto. Ajde, to rad. Luka, ja sam tvorio, dobro mi je pitanje. Pa gdje ste, momčići? Nemoj ni zatvara. Golub će se usmrti. Gdje Kako si? je? Zvonimir, drago. O, pa mogu te subscribe-at. Može, A može. vidimo maka, jebo, tele crveni tri, pa vupci se neko ovdje. Ti ima, brate moj. Jebote, kruđ jem je. Telefon. Gdje si majstore? Gdje si, Bože? Šta ima? Jesi mi dobro? Da se ja presvučem. Imamo mi još jednu prijateljicu ovdje. Gledaj ovo što smo. Šta smo ti donijeli? Gledaj, ljepotica bio. Golub. Aj, reci, jel dresira? Sjedi. Aj, nemoj me jebat. Kome Rachel da si? Dobre. Sam da zatvorimo. A ima geva ovdje hrve. Ima i dvojica oko tebe. Luka, nemoj ostaviti motovu. Dokad ćete ostati? Gdje? U Javlanci. Sutra. A jest. Malo idemo, šta zajebavac. Otkad je opa? Pa on doći, on živije. Tu ti on. Gdje ćemo, sad ćemo golubcu? Ma ja, smrćena na auto. Sad ću. Materijem. Vidimo da ćemo golubcu sad, no. A nadam se da ti neće Nemoj smijeti. srat da ćete nos dol. Pa brate, ja mu smrćena na auto. A hoće kurac, ostaje ban. Ne da će smrt auto. Gdješ i pusti boj. Ma govorili, susjed kako nam drži onaj golubove, kaže nakon 5 godina možete pustiti, on će se nakon dok će gori vraćati s opet kurac. Nakravi opala. Pa ajde, odoše, nikad više ne dvoji. Jeva će traumu i da živi. A šta smo para potrošili na hranu? Pa mogli smo jarane ovoj 7 krava. Od majke moje. Jednako 2 goluba. To jede kod krava, ali nema nikakve koristi. I koliko su nam se sasrali? A? Mogu misli koliko su nam se sasrali? Evo utrali, koji malo bosanka jedna za mene. Nije bolje sve vaše. Znam, ali ima jedna za mene, zapravo ovaj nema ništa što su bolje. Zato traži ovi od ozgo. Ja. Ne znam. Ima, ubilo je, imamo 3 baba dobri.
Ovo izreš. Ako imaš para, ima. Ako nemaš, nema. O jebote. O jebote. Jesam je prešećerio. Možeš drugu. Pitaj njega ako imaš muda. O jes, Što se vidi? Živ gol. Vidio smo mi kako ti vozi, pa treba se vidjeti sa tobom. Ne sekiraj se, pa. Gor nam je disco. No limit gor. Diskač. Oba! Cvike se stavlja. Statio. Cvika ne može. Hercegovac. Pravi Jero. Pravi Jero. A ne, ja pičke sve. Gore mi... On ti že... Jel? Eno onda na kuću. I nije ti do ničega, znam kako ljubav Ovo momak izrežda. Ovdje živi pip. Ko vas još zanima? Živi, sad ću pokazati. Ko su to ženski neki? Možda i sad u ovom kafiću ovdje. Ejs. Sad ćemo vidjeti ovo. Ej ćemo prvo krug dole da pokažem gdje ona živi. nemoj da tražiš mi mane za bolje dame, jer ja ti nisam kao ovako noć. Ovo što ima 105, 110. 115. Maša. Po 20. Aman, kad ugasim klimu, da. Sada se upaljeno oko 3. A vidi se da vozi godinama. Da, eto, svaki dan. Svaki dan sam evo ovdje. Vidi se polago. Nisam, 20 ima Tesla. What is he doing in driving car? A ne, jer petkom bude Marica gori, svakog pretresa, jaran, sve jedno po jedno auto, a ja preko Gmića gor pobjegnem, jaran, ne mogu. Pred nogama od leđa. Nemoj! Što se voze ko kreteni ovdje? Sve su imali babi. Zato što su kreteni. Zona 4 ide i ova ispred. Ne, ovo je dobro, dok ova ispred ide, znaš to je u redu. A jedna golubica. Znam da je ona ovdje, Bog. Znaš šta, ako ništa dalo smo i džabe i neće tumo ljuti. Ovalja mi crkotnu mirisat u auto. Lakše, molim te ko Isusa, dragog Boga. Nemoj! Nemoj, čekajte, nemoj! Koji je kurac, sjeti Nemoj! A zna čovjek, ali... Pa zna, dobro, ne volim ja. Tako? Ja sam se usro jebote, živote, jebote, jebo život. Nembaru jebeš. A more povuć, jebote. Može povući. Oj, krute jebote. Oj, oce i snegost. Može za sve što se opsuo. Molim te, prosim. Vola budalo, neće, ovo je ništa. Ajde smo u Njemačkoj, malo... Sveti Nikola Putniće, mol za nas. Oj, jebe. Ja krivina, Uja, u šta je? Oj, what the fuck, ovo sam mislio da ćemo izgledati, nisam znao ili ide pravo, ili ide ali jednom rukom, brat, pazi. Jebo vas lijep, ovo je ništa. O, iza nas, dosi. Ne znam. Ne. Jebut! O, jebote. Oj. Mogao sam se ja svezati, a mrsko. Oj, što sam rekao da idemo sa zvonom, jebote. Sad će nas ušći, odvesti, onda ćemo vratiti se i idemo u Japonsku.
Majku, stoju 50. Neboj te, dragi, da te jebo, dragi upiću. Aj, nemoj psasi. Aj, sad se zvone. Sviđam se zvone. Ajde, Hrvoje, pomalo se za nas, rupe. Ujebote, bro, ujebote. Jesi lud, jebote. Kako bi ga jebote čak. Jebem ti lakše. Mama, pusti me, Hrvoje, pusti me nogu. Ujeba se usu. Hrvoje, pusti me. Koji je tebi kurac jebo? 150 je išao. Vola vidiš da je cesta suha koji. Išao 150. Oj, pomolce na štitstvo. Oj, pomolce, drago, i Karmel. Boga da se dobro vratimo nazad. Doj, zatvori taj prozor.Ši mi pro. Pokazuju da nema goriva. Zatvaraj nazad 30. Nisam Ovo je Šćekić broj 2, majke. Ni jedna. Ovo izađe do ceste. Izađe do ceste. Kakva švicarska, Austrija, Bosne i Bosne. A jeste, a jeste jebo. Gledaj, koliko se stisma dole kod metališ. Jebo, a zatim. Skroz do vrha izađe voda na ljepu. Otišao sam, morao sam i od tebe volio sam tvoje ime, moje prezime. Kamen, krši, maslina, vinogan, Neretva, sve to ima zemljana moja Hercegovina. Kamen, krši, maslina, vinogan, Neretva, sve to ima zemljana moja Hercegovina. Jebo mater. Jesmo hoće. Možda ti mene? Da. Hajde. Kako legendar. Sad nisam siguran. Ovdje je on, negdje. Je tu ispred, možda još ispred. Jest. Eno klija, jest, ovdje je negdje on. Ko je klija? Njegovog, evo vidite klija. O, evo nas. Će se ja pavuću ubaciti u lijepu. O jebote, počinje. Ovo grenaje, evo klija. Golubci, pa. Ponesi je. Čekaj. Šta? Pa ponesi ti, šta? Kutija se. Razvućemo se kod njega. Jevade majko. Pa gdje si tu? Jevade majko. Jesi mi dobro? Evo, dobar. Šta tu radiš? Šta ovaj stalno snima kamera? Gdje si? Šta ima? Nikad vas čovjek dočeka. Gdje si, bome dugo nam je treba.
Sad sam saznajio, ej. Milan kriv pokladalo Ne se. vidim. Gledaj golubice. Je li živa ili je... Živa. Misliš? Gdje si Milan Kuna, šta ima? Kakav si? Evo mrdac. Evo vam vidimo što je donio. Ajmo ovamo staviti. Gdje su ti ostali? A, evo malo. Nešto bilo škripi desni točak. Pred koči. Kripi. O, i to pravo ružno. Ovo se vjerovatno neđe tročvara zakrči. A može biti onda kad smo Adja, Vuk. Šta kad smo? Može se tamo tu. Vidi papagaja, jebote. Ti stvarno ima papagaj. Kako? Gledaj ti tomnog životinjskog carstva. Joj duša. Valja li to? Moram proći. Dobro, još je i pojela, ne mora se hraniti. Evo je, gdje s golubce, gdje s bijela. Mužijak napada odmah. Je li golubca ili je golub? A? To je golubca, ovo je zgor 2 goluba. Vidi sad dalje. Ovo vidi onog crni. Ovo će prvo. Ovaj crni ima već. Pustio sam očića, a? Jesam malo. Vidi se. Mašal, neka malo. Ovaj crni Kako ima. golubama pomeli i ti pomezi. A ja malo žitarica, znaš kako to ide. Kako je nije vreba. Nismo ovdje smo. Ali smo silazili onda. Znam Toma, ma idem da. Ovdje smo što? Ali smo Smo silazili. ovdje vratit se. Silazili smo onda pre škole. A ja, vidio ovo. Ne te baš staviti, ne pa vam vozi. To zvani mobitelom. Ljudi na Bajram. Ajde. Ti majke. 38 ili 36? 38. Au. Temperatura. Mašala. Što te grzneš prelatističko? A je ovo autentičko? Ja mislim da je to ovo. Evo ovako. Krstim se za njih. Kad oni nisu. Ozva se ubriše, a tko će bojat više? Brzo kreni Ivo, već se hladi pivo. Javi liča i Marko. Znaš kako je tato? Sve je strova. Toma je sve se požavili. Ne, ste vi meni došli, nek se lup. Nismo odavno bili, rekao, Da redan. ideš sutra sa nama. Ne ide. Ajde. Če ne? Doću u subotu. Ajde, nemoj. Šta, ne ješ sa nama nazad? Neću u Ajde. subotu. Što ne ješ sa nama? Moram i čočno. Nek se fešta i neka se pije. Zajedno smo, ko da ništa smije. Sam. Izraz nas će. Može više što. Bićete utro. Da. Mašala Milani. Nije što je... Trka. Samo dođi duje, nek se pisma čuje. Ajduke povedi i grlo ne štedi. Čekamo te lino, tu je dobro vino. Sva Istra i Rijeka još se na vas čeka. Nek si ti nas, zvao. Nek ste vi meni došli. Sad te Amerike zajebavaju. A mi nešto se dogovaramo, samo jabloncu, ajmo kaj. Ajmo. Nek se fešta i
smije, zajedno smo, tko nam ništa smije. Ajde, mlade, skupi prijatelje, neka počne narodno veselje. Nek se fešta i neka se pije, zajedno smo, ko nam ništa smije. Prva, druga, treća, nek nas prati sreća. Osva se više, a to će uzgorjati više. Da ostale rupe, a to kušaju. Nešto vuče vam. Lakše je kome ovdje kad je zima. Evo ga da je. Oh! Jes, a nije. What the fuck? Dobro strašno je. Pa stavit će ono glava. A već ti je slijepo dvorište ovdje. Ajoj. Joj, vidi nas opet, Tomo. Oj. Ne, stavi meni daš, nemoj sad snimati idem pokruč. Šta nemoj? Nemoj snimati idem pokruč. Evo, nestav. Joj, vidi to nije.